Pini Therepo niphai 18 arni BJP East Karbi Anglong asai hem mate Vajpayee Bhawan along Lumbajong constituency keparlo jasemet Lumding Road kilometer 5 Theso Ajur, Hojaipur, Nilapur lapen Inglongkiri apolling arlo bang 1553 APHLC rat amethang asong che-osi BJP along kachingbedun. MP kilik nangkeleji aphrang phrang rat chari asong atum methang methang asong ajakong kachepangtangji aphan pura non malom prekjam arat chari asong atum Karbi Anglong arlo along along mei meeting ajaimek kedeng kepanglumtet ason thakthaksi BJP rat pangri asong penta non nangkeleji MP kilik along kachetoidun EM Amarsing Tisso aphan ke-ongdung avote pen kepahaiji aphan along along amei meeting lapen armu kachepa-ok amei sitame pedoponbomlo. Lason thakthaksi pini Therepo niphai 18 arni lethot ta BJP East Karbi Anglong asai hem mate Vajpayee Bhawan along mass joining mate armu kachepa-ok amei dengponlo. Bangso amei along Lumbajong ahavar arlo pen APHLC pen detsi bang 1553 atum methang asong aphan ning kachethe kavedet ajok BJP asong along chepa-okdunsi BJP asok puru pangchodunlo. Pini bangso mass joining ajaimek along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, BJP East Karbi Anglong District President Roland Killing pen chenglok EM, MAC lapen Board Chairman atum chetongdun. Committee alangtum a local committee APHLC lo, alangtum che-o pen Narendra Modi aphan puthot Prime Minister kapemanji aphan dak 6 ST Parliamentary Constituency pen ketoidun BJP a-candidate Amarsing Tisso aphan ongdung avote pen kepidunji aphan pini alanglitum amethang ho pen ta waida klarsa pen ningjelo, lapen ke alangtum pini APHLC det akaprek a-political party ave, pangrumpet pen bang 1553 APHLC atum pini dak Lumbajong constituency pen BJP along nangchepa-okdunlo. Alangtum Team Karbi Anglong mate BJP atum keklem kedam avarsai mesen lapen ke APHLC asong japo atum penang rat aphan kachongbai kachongthui alam, alangtum aning aklong alam chethanlo. Lasi laso ajoine pensi alangtum halatum aphan lason asai angdeng, kachongbai asai angdeng abatai ong-ong amatsi laso kekroikre amatsi pini abangke alangtum abangke BJP Team Karbi Anglong keklem kedam asai angdeng theklongsi pini nelitum alongsi nangchepa-okdunlo. Nelitum ke ladak Langsulet pen lo eh. Nelitum aphrang ke la APHLC nasi dolo. Amatsi la APHLC pen ke mane rong asor pen kanghon pini abangke pan do-o-e. Ave pen ke alangtum keklem tame alangtum pan bi-o-e ason thekdam. Lasi non abangke nelitum abangke lasi apu pechi-o pensi dak BJP along ko ke chevang tholo. News report, Karbi Anglong Live.